El motivo principal que estoy aquí, como verán, el título es acerca del bruxismo. El bruxismo es el hábito inconsciente de apretar o de raspar los dientes. En algunas personas solo apretan, otros rechinan, como le llaman, y otros tienen las dos funciones de apretar y de rechinar. Según estos estudios que tuve la oportunidad de investigar, he podido comprobar cómo los dientes influyen en la salud general. Cuando se han visto con el espejito, si hay fracturas, fisuras, desgaste, a veces sienten dolores o alguna movilidad. En el periodonto, es decir, en la parte de la encía, cuando tienen las personas encías inflamadas, que se ve rojito, raíces descubiertas o alguna sensibilidad, digamos cuando toman frío y sienten sensibilidad, puede ser que sea bruxismo. En la lengua, de lo que tanto apretan, se hacen grietitas. Esto es en una forma, manifestaciones locales. Todas estas manifestaciones que estamos hablando, y son muchas más que ya el que esté interesado puede verlo en el libro, atención, dice, puede tener bruxismo, que a la larga puede ser esto mortal si no lo tomamos en serio y en cuenta, ¿no? Un gran producto, podríamos decir, ya que es de origen natural todo y no está con ningún químico en su composición, que ahora la tendencia es por ir por lo natural, ¿no? Y ahí vamos colocando la ventaja de este producto: es homeopático, biológico, natural, no tiene ninguna contraindicación. Y la paciente queda con eso, ya va actuando, en 2 o 3 días ya se va sintiendo la mejoría, no va a sentir esa contractura muscular.